Esta lavadora es ASEP y presenta un código de error. E1F3. Buscamos en la web de Google. Miramos el resultado. Indica un problema con el sensor de presión de agua. Perfecto. Destapamos por la parte de atrás. Levantamos y empujamos hacia adelante. Luego levantamos por la parte de adelante. Quitamos la manguera del presostato y luego la tapa blanca. Desinstalamos el presostato viejo. Desconectamos. Buscamos el reemplazo. Lo conectamos e instalamos nuevamente. Tapamos e instalamos y encendemos. Eso es todo.